Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy garach. Dzisiaj zapraszam na przepis, który wyrazi więcej niż 1000 słów. Przygotujemy ciasto Raffaello, czyli prosty deser bez pieczenia. W mojej wersji składający się ze słonych krakersów, lekko kokosowej polewy z białej czekolady i przede wszystkim 2 warstw kremu, delikatnie kokosowego i migdałowego. Jak zawsze zachęcam do zostawiania łapki w górę i subskrypcji. Przy okazji dajcie znać, jakie są Wasze ulubione ciasta bez pieczenia. Zapraszam Was na film i biorę się do roboty. Przygotowanie naszego Raffaello zaczynam od budyniu, który będzie stanowił bazę naszych kremów. Do rondelka odlewam około 700 ml mleka. Naczynie z płynem stawiam na średnio niskim ogniu i dodaję do niego 80 g cukru. Zawartość rondelka krótko mieszam do rozpuszczenia cukru i powoli podgrzewam, aż zacznie się delikatnie gotować, ale jeszcze nie wrzeć. W międzyczasie zajmuję się resztą płynu. Do pozostałych 300 ml mleka dodaję 3 żółtka, 60 g mąki ziemniaczanej i 45 g mąki pszennej. Składniki dokładnie mieszam za pomocą rózgi do całkowitego połączenia i pozbycia się wszelkich grudek. Z tak przygotowaną bazą budyniu wracam do mleka. Kiedy zacznie się gotować, zmniejszam grzanie pod rondelkiem do minimum i stale mieszając, wlewam do niego zawartość dzbanka. Ponownie zwiększam grzanie pod rondelkiem i gotuję całość przez kilka minut do uzyskania gęstego budyniu. Przez cały ten czas oczywiście mieszam wszystko za pomocą rózgi, żeby uniknąć przypalenia. Po osiągnięciu odpowiedniej konsystencji przerywam mieszanie i pozwalam całości delikatnie zabulgotać, po czym zdejmuję budyń z ognia. Gotowy budyń przelewam do osobnego naczynia i dokładnie przykrywam jego wierzch folią spożywczą. Dzięki temu na jego wierzchu nie wytworzy się gruby, nieprzyjemny kożuch. Tak przygotowany budyń odstawiam do całkowitego wystudzenia. Podczas gdy budyń stygnie, zajmuję się wiórkami kokosowymi, którymi udekoruję ciasto. Na suchą patelnię rzucam 50 g wiórków kokosowych i delikatnie je podgrzewam, stale mieszając do uwolnienia aromatu i uzyskania pięknego złotego koloru. Nie powinno to zająć zbyt wiele czasu, dlatego nie spuszczajcie ich z oka. Kiedy wiórki są gotowe, ściągam je z ognia i przekładam na płaski talerz. Tak przygotowane odstawiam do całkowitego wystudzenia. Po około godzinie lub 2 budyń powinien osiągnąć temperaturę pokojową. Kiedy tak się stanie, możemy zabierać się za przygotowanie kremów. W tym celu do dużej miski przekładam 200 g miękkiego masła i ucieram je mikserem do uzyskania jasnej, puszystej masy. Po osiągnięciu odpowiedniej konsystencji zaczynam dodawać do niego wystudzony budyń. Robię to powoli, partiami, najlepiej po jednej łyżce. Za każdym razem dokładnie łączą ze sobą zawartość miski przed dodaniem kolejnej porcji budyniu. Najlepiej jest to robić na niskich obrotach miksera. W ten sposób unikniecie zachlapania całej kuchni. Ważne jest, żeby budyń i masło były w podobnej temperaturze. W innym wypadku masa może się zważyć, dlatego polecam wyjąć masło z lodówki przynajmniej godzinę przed przygotowaniem kremów. Gotowy krem budyniowy dzielę na 2 równe części. Do pierwszej dodaję łyżeczkę ekstraktu waniliowego i krótko mieszam do całkowitego połączenia. Najlepiej sprawdziłby się likier kokosowy, ale mój zniknął w tajemniczych okolicznościach. Następnie do kremu dodaję 75 g wiórków kokosowych. Zawartość miski delikatnie mieszam za pomocą silikonowej szpatułki, tylko do równego rozprowadzenia wiórków. Tak przygotowany krem na chwilę odstawiam i zajmuję się drugą połową masy budyniowej. Do tej dodaję łyżeczkę ekstraktu migdałowego i krótko mieszam ją mikserem na niskich obrotach. Zamiast ekstraktu możecie użyć odrobiny amaretto. Powinno dać podobny efekt. Tak przygotowane kremy pozostawiam na blacie na czas przygotowania polewy. Ta jest bardzo prosta w przygotowaniu i wymaga zaledwie 2 składników.
Do miski odpornej na wysokie temperatury przekładam 170 g śmietanki kokosowej i 200 g białej czekolady. Żeby uzyskać śmietankę, włożyłem puszkę pełnotłustego mleka kokosowego do lodówki na 24 godziny i następnie zebrałem ją z powierzchni mleka. Możecie też użyć gotowej śmietanki dostępnej w dużych sieciach handlowych. Naczynie ze śmietanką i czekoladą stawiam na garnku z niewielką ilością gotującej się wody i rozpuszczam jego zawartość, stale mieszając tylko do uzyskania jednolitego płynu. Gotową polewę odstawiam na około 10 minut do lekkiego przestudzenia. Po tym czasie zabieram się za składanie naszego ciasta. Na dno wyłożonej papierem do pieczenia wysokiej, kwadratowej blaszki o boku 20 cm wykładam słone krakersy. Robię to w cegiełkę, najciaśniej jak to tylko możliwe. Na tak przygotowaną warstwę krakersów wylewam połowę polewy czekoladowej. Powinna ona spokojnie pokryć całą powierzchnię, ale w razie potrzeby delikatnie rozprowadźcie ją silikonową szpatułką po powierzchni ciastek. Na polewie układam kolejną warstwę krakersów. Ponownie robię to w cegiełkę pod kątem 90 stopni względem pierwszej. Dzięki temu spód naszego ciasta będzie solidny i stabilny. Na tak przygotowane dno ciasta delikatnie wykładam krem z wiórkami kokosowymi. Robię to w niewielkich partiach, równo rozkładając ciężar na całej powierzchni. Dzięki temu krakersy nie poprzesuwają się pod ciężarem kremu. Po wyłożeniu całej masy kokosowej delikatnie rozprowadzam ją silikonową szpatułką i wyrównuję. Na krem wykładam kolejną warstwę krakersów. Robię to identycznie jak w przypadku dwóch poprzednich warstw. Co prawda zakładka wyszła odrobinę mniejsza, ale ta warstwa ma jedynie za zadanie oddzielić od siebie kremy. Krakersy pokrywam kremem migdałowym. Ten jest odrobinę rzadszy od kokosowego, dlatego zdecydowanie polecam użyć go jako górnej warstwy. Rozprowadzam go po całej powierzchni, tworząc w ten sposób równy wierzch ciasta. Krem migdałowy ponownie pokrywam krakersami. Na całe ciasto zużyłem ich 240 g, ale to może zależeć od rozmiarów waszych ciastek i tego, jak dokładnie będziecie wypełniać ewentualne szpary pomiędzy nimi. Górę tak przygotowanego ciasta zalewam pozostałą polewą czekoladową i dokładnie rozprowadzam ją po całej powierzchni, tak żeby całkowicie pokryła krakersy. Ja tego problemu nie miałem, ale jeśli wasza polewa zgęstnieje na tyle, że straci płynną formę, możecie ją delikatnie podgrzać. Wierzch naszego Raffaello pokrywam prażonymi wcześniej wiórkami kokosowymi. Nadadzą one ciastu nie tylko koloru, ale też delikatnej chrupkości. Tak przygotowane ciasto trafia do lodówki na całą noc, do całkowitego zestalenia kremów i polewy. Następnego dnia delikatnie wyciągam je z blaszki i już nic nie stoi na przeszkodzie, żeby kroić je w kawałki i podawać jako deser z filiżanką dobrej kawy. Nasze proste, migdałowo-kokosowe Raffaello bez pieczenia jest gotowe do podania. Można się częstować. Warto było czekać całą noc. Kremy są delikatne w smaku i co najważniejsze, nie są za słodkie. Oczywiście smak warstwy kokosowej będzie wyraźniejszy, jeśli użyjecie odpowiedniego likieru. Krakersy fajnie zmiękły, a ich słoność podbija pozostałe smaki. Do tego mamy delikatnie kokosową polewę i przyjemnie chrupiące wiórki. Niesamowite, że w tak małym kawałku ciasta może dziać się tak wiele. Dajcie znać, czy przepis wam się spodobał. Życzę wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!